y estemos jugando 99 noches en el bosque. Mira, vamos aquí. Sofía va a hacer Sofía va a estar lo de la comida y yo voy a estar lo de los árboles. Yo estoy dando mataría a un conejito y voy a matar a todos los pobrecitos. Sofía, entonces no va a ser contenido para niños. Sofía no va a hacer contenido para niños. Eso es lo que te hace. Que no va a ser contenido para niños. ¿Qué tiene de malo que digas mataría? Eso no, sí, pero pobrecitos conejos. Yo decía de zanahorias. ¿Acaso tú quieres hacer el reto de la de vegetarios? Encontré un pie de cajón por aquí. O sea, de globo. Sí, yo te doy. Sí, pero hay lobos aquí. A ver qué te puede dar. Ya te pie de Saca el mapa, Sofía, saca el mapa, sacarlo. Sofía, saca el mapa. Te voy a decir Sofía, encontré un conejo, el único conejo. Sofía, no corras tanto. aquí. Sofía, sigo grabando. Sofía, ¿por qué todos los conejos? Déjame uno para... Sofía, ya está. Este va a ser para ti. Te lo guardo. La parte de conejo ya tiene pata de conmigo. Sí, pero, yo ya tengo. Pero cógelo, que yo te lo guardo, que yo te lo... Sofía, pero entonces tenemos 3. Déjalo ahí, Sofía, déjalo ahí. Sofía, déjalo ahí. Deja tu pata de conejo ahí. En la hogata. Déjalo ahí. Ahí tenemos 3. Si acaso tú tomas la hora, no pasa nada. Uy, hay mucho. Eso es mira. Sofía, deja tu pata de conejo ahí, ¿ok? Ya lo dejé. Sofía, saca el mapa. Sofía, me dejas de mí. El mapa. Sofía, si me toca, Sofía, si te toca un poco, si un poco bueno me lo das y yo te doy mi pata de conejo. No. Sofía, Sofía, me dio una venda. Mira, venda. A tuya también te dio venda. Déjalo ahí. Así que si yo me muero, tú te mueres. Sofía, pero déjala ahí. Es que siempre cuando yo voy a rescatar al niño, me da mucho de la cuidado. No, Sofía, déjala ahí, que te revivo. Sofía, si nos morimos 2 veces, pues, Sofía, si nos morimos 2 veces, podemos revivirnos. Así que cada una se muere. Pero Sofía, Sofía. Sofía, venite. Sofía, síguela, ni te síguela. Sofía, encontré algo brillante. Sofía, encontré un carrusel con un cofre adentro. Seguí, Sofía, ya. Espérate, déjame que me atravesaste justamente cuando ya estaba por terminar el cofre, Sofía. Sofía, el permiso. Yo quiero salir. ¡Quita! Quita otra vez. Está quitando cada rato. Yo sé.
Sofía, pues, ¿cómo se quiere? ¿Qué? Que se queme el hogar, necesitamos que se queme. Sofía, ya abrí, medio, Sofía, déjame mis cositas, ¿ok? Ahí, déjame, no me las cojas. No, permiso. Sofía, no me dejas agarrarlo, tomar. Tengo un revólver con 6 balas. Y puedo tener solamente 6 municiones. Tengo una de más Sofía, te intercambió mi torre por tu lanza. No, Sofía, no te intercambiar. Sofía, entonces no es trato hecho. Sofía, Sofía, todavía no hemos sacado el mapa. Sofía, tú saca el mapa, yo no. Me voy, porque ya... Sofía, me avisa si se hace de noche, Entonces un lobo me estaba matando, pero yo lo maté. Tú lo mataste primero porque siempre tú lo Sofía, yo primero, y lo que me dé yo te doy a ti. Ay, yo pensé que estabas hablando del señor, ya vino el señor. Pero me caigo. ¿Cómo te vas a caer, Sofía? Sofía, necesitas un lobo porque necesitamos piel de lobo. Ay, Dios mío. ¿A dónde estás? Ay, pongo el mapa, yo no... Sofía, desde hace... Yo te tengo que contar, tengo que ir, ya te tengo matado. Chao. No. Sí. Mamá. Usted me dijo que la íbamos a hacer la junta, ¿verdad? Ay. Tengo el saco bueno. Sí. Ya, perdón.